This June on Black Life TV. I-structure esomfana, isitabane esemizwa. So yabo manje masufike usungiciki kwaze kwafika la, hayi oh, angikhumuli inwele, shuthi ngisuse namazipho, ngikhumule ney'nkophe khathi uzobona-ke manje ukuthi ayi ngase sesiyafana, cause vele kahle kahle nangobulili buyafana, ngithi vele so ufuna sifane, ayikho Ayitholane inkinga nje. ngamangqingqi. Ngamangqingqi okwaze kwafika ekutheni manje hayi akwenzeke kanjalo, ngathi iweave yami, ngathi uwena obusemva kwami. Ayi ngavele ngenza lawo mangqingqimuki. Usufanele umdokoze phela umuntu mengakuhloniphi. Ngoba phela ngeke. Ukudonkoza uma uthi ikona uzokwenza Usisi ukuthi oh thatha umbeke eceleni, umkhiphe kusofa, umkhiphe kwenu, umbeke eceleni, uzobuya umgqoke. Uzobuya uyagqokeke nje, uyagqokeka intombazane ibuyigqoke kamnandi kahle kamhlophe. The first time I had sex, The first time I had sex. I had to ask myself that question. How old were you? Because I don't think I've really processed. How old were you? Ime kwakunjani? How old were you? Ukuthi yena, I feel like I don't want to divulge your information because I don't want to look bad on the internet. But at the time, I was 19 and I was seeing someone, like officially in a relationship. But then ngangisaba lento yokuthi yena uma uqala ukulala nomuntu. Did you plan for it? Yes, I did. Mine was very planned. Mina ngiyiplana. So mine was planned from the start with who, what day, how it's going to happen. Lubricant, condom. But the problem was when I planned it, angiplananga nalo muntu engangijula naye at the time because I had the fear le yokuthi kuthiwa umuntu uqala ukulala naye, uba ne-inkling angikwazi ukuhlukana naye, kubone leyo nto. So like even my Hello. friends confirmed ukuthi nabo ukuze ube namhlanje abakwazi. So I was like, you know what, lo angeke ngikwazi. Ngcono nginikeze someone else that I don't care about, but I feel like I'm going to be safe with them. So I started to speak to umuntu eceleni while I'm in a relationship with this person. I know, I know, I know. Oh my God. Emphakathini ke ngizosho njalo guys, emphakathini bengekho lula because ena kuqala phela umuntu ogay babengakwazi ukumkwamukela. Yes, yeah, okunalokho emphakathini babengibiza ngesitabane abanye, Usisibhuti. Usisibhuti, abanye befuna ukukukhumula, befuna befuna ukubona, ukubona ukuthi unani. Abanye uthola ukuthi ena bazothi ena unezinto eziwu2. This is my choice. You understand? Like you said, ngithandanile nomfana. And ngitshela le ntombazane, it was not like ngikhathele abafana. I had no issues. I don't want to lie. I found myself. Okay, ngifuna ukuthi ungakulahli la. Waba nengane, waqhubeka wajola nomuntu wakho. Ngaqhubeka jola nomuntu wami, ngahlukana naye, ngajola nomunye umuntu wami. Wesilisa. Eh. Okay. And then ikephi la also realize, okay, all along you've always felt that thing vele, because doing the thing with the male was never comfortable ngaleso sikhathi, right? Okay. And then isiphi la isikhathi uthi, okay, I don't care, I'm doing this, or I found, because kuyenzeka uthole ukuthi ene, the only reason why ungajoli ingoba usaba ukuthi abantu bazothini, or usaba ukuthi, yabo, la usuthi ngiyajola lo owesifazane, ngiyamthanda and I'm ready to be open about it. Let me tell you this. Ngiqala ukuthanda nentombazane ngase ngikhule enough. Yabo, kwayi-step mother sitshela ubaba ukuthi ayikho right lento engiyenzayo. Kunentombazane njalo uma ibuya emsebenzini ayifica la endlini. How And old were kusuke you? kuvale. I was doing grade 8. I think I was Wawusuvalela grade 8. Ngase ngivalela grade 8. Yeah. And amacala nginobhuti ongilamayo. Amacala befika ekhaya bekwamacala ami amantombazane. Kungawona wabhuti wami. Yabo, ekhaya sebekhathele. Ubhuti wakho straight? Ubhuti wami straight. Yeah, Yes. do you know why I'm asking? Ngoba phela siyazi ukuthi esikhathi samanje thola ukuthi yena abantu bazalwe ndawonye, kuyenzeka ukuthi lo Hayi, ubhuti owumfana wami u-straight, akazali isigova, nathi ngandisa abazukulu, bese etshela ubaba, ngithi ugogo nje akanayo ingane, ngandisa abazukulu. Ya, ubhuti wami u-straight. So nje eshem bandla, experience engaba nayo ne imnandi nje, ngifuna ukudlala ngani, ngingangitsheli nje imnandi ukuthi ayi ngathi umuntu ayi ngathi kunginikise but nje kwakumnandi, angifuni nje uqamba amanga. Yabo, ngathi nje ungaba ney'nsuku zokuthi ngathi kaloku kuthiwa namhlanje siyakubreak, nakulala sekubreak, yabo, kuba mnandi. Yes, ya, athona la nje ngifuna ukulusho nje iqiniso libe lihle nje ukuthi no, yabo nje kwangathi ungaba nemalanga ukuthi namhlanje ngiyabreak, namhlanje ngiyabreak, namhlanje ngiyabreak, kunalokho, yabo. But I don't enjoy shame sex nje ukuthi jawule kwegazi nje ngaphinde ngibreak. You lesbian? Yes, guys. Can you Actually, clarify that? Ngicela ukuthi ngikusheshe ngiyilungise le. Bakwethu, naze niqhamuka emalokishini nasemakhaya. Uma umuntu ethanda ubulili obowodwa, akasiyona i-tomboy. I-tomboy intombazane e-straight but ethanda i-culture yabantu besilisa, ithanda 100%. ukuchilla nabantu besilisa. So please, ngicela ukuthi uma ukuthi, because I get that a lot, even nami nje nayizolo lokho, izolo uthi awuzobiza ama-tomboy. No, angibizeli ama-tomboy, ngibize abantu abathanda nobulili obodwa, which are lesbians. Sicela uqhubeke. LGBT community. We are celebrating a Pride Month of LGBTQ community.